Innbyggður. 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 Teikna. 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 Apa. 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 Samina. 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 Allt. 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 Hæpni. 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 Nákvæmlega. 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 Ráðgáta. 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 Minau. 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 Miskilja. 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 Innbyggður. Innbyggður. Teikna. Teikna. Apa. Apa. Samina. Samina. Allt. Allt. Hæpni. Hæpni. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Ráðgáta. Ráðgáta. Minna á. Minna á. Miskilja. Miskilja. Engin. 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 Lífæri. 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 Gildi. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Passa. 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 Olusk. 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 Throne. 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 Nu. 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 Lua. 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 Värja. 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 Enkin. Enkin. Lífæri. Lífæri. Gildi. Gildi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Passa. Passa. Olusk. Olusk. Throne. Throne. Nu. Nu. Lua. Lua. Värja. Värja. Gameskip. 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 Sjukdomar. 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 Undra. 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 Pakki. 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 Virðast. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Möir. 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 Ævintýri. Ævintýri.
Ævintýri. Ævintýri. Andaðu. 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 Fyrirkomulag. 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 Geimskip. Geimskip. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Undra. Undra. Pakki. Pakki. Virðast. Virðast. Vísa til. Vísa til. Maur. Maur. Ævintýri. Ævintýri. Andaðu. Andaðu. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Sjávar. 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 Vinnustofa. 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 Kvort. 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 Fylla. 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 Nutta. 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 Efst. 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 Jarða. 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 Læsa. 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 Froskur. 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 Gras. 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 Sjávar. Sjávar. Vinnustofa. Vinnustofa. Hvort.
Komfort. Fylla. Fylla. Nutta. Nutta. Efst. Efst. Jarða. Jarða. Læsa. Læsa. Froskur. Froskur. Gras. Gras. Undirrita. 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 Skarpur. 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 Vel. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Sap. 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 Þjórfé. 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 Skrýmsli. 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 Ljón. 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 Svar. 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 Neðst. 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 Undirrita. Undirrita. Skarpur. Skarpur. Vel. Vel. Einbeita sér. Einbeita sér. Sapp. Sapp. Þjórfé. Þjórfé. Skrýmsli. Skrýmsli. Ljón. Ljón. Svar. Svar. Neðst. Neðst.
Mannfjöldi. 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 Rólegur. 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 Hæll. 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 Ferðamaður. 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 Skelfilegt. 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 Fyndið. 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 Eiginmaður. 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 Kanna. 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 Hella. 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 Fyrirfram. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Rólegur. Rólegur. Hæll. Hæll. Ferðamaður. Ferðamaður. Skelfilegt. Skelfilegt. Fyndið. Fyndið. Eiginmaður. Eiginmaður. Kanna. Kanna. Hella. Hella. Fyrirfram. Fyrirfram. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Undrandi. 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 Vegfarandi. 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 Snúa. Snúa. Snúa.
Snúa. Hugsa. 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 Heimsækja. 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 Kafli. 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 Hringur. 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 Aðskilnaður. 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 Hljóðnemi. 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 Benda á. Benda á. Undrandi. Undrandi. Vegfarandi. Vegfarandi. Snúa. Snúa. Hugsa. Hugsa. Heimsækja. Heimsækja. Kafli. Kafli. Hringur. Hringur. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Frammistaða. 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 Vaskur. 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 Félagsleg. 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 Sauðfé. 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 Neta. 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 Endurvinna. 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 Neikvætt. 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 Temja. Temja.
Temja. Temja. Skjár. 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 Meðlimur. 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 Frammistaða. Frammistaða. Vaskur. Vaskur. Félagsleg. Félagsleg. Sauðfé. Sauðfé. Neta. Neta. Endurvinna. Endurvinna. Neikvætt. Neikvætt. Temja. Temja. Skjár. Skjár. Meðlimur. Meðlimur. Einkennandi. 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 Súrefni. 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 Yfirborð. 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 Von. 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 Saga. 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 Bónus. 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 Veikur. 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 Þekki. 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 Leiðangur. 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 Hjól. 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 Einkennandi. Einkennandi. Súrefni. Súrefni. Yfirborð.
Yfirborð. Von. Von. Saga. Saga. Bónus. Bónus. Veikur. Veikur. Þekki. Þekki. Leiðangur. Leiðangur. Hjól. Hjól. Lykt. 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 Veitingastaður. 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 Áfram. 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 Tilgangur. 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 Leiðtogi. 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 Kallaður. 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 Opinber. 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 Vináttu. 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 Staða. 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 Djúft. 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 Lykt. Lykt. Veitingastaður. Veitingastaður. Áfram. Áfram. Tilgangur. Tilgangur. Leiðtogi. Leiðtogi. Kallaður. Kallaður. Opinber. Opinber. Vináttu. Vináttu. Staða. Staða. Djúft. Djúft.
Samband. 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 Verð. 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 Málmur. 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 Heimsálfu. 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 Takmörk. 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 Erfiðleikar. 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 Klón. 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 Fallíf. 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 Forvitin. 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 Glampi. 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 Samband. Samband. Verð. Verð. Málmur. Málmur. Heimsálfu. Heimsálfu. Takmörk. Takmörk. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Klón. Klón. Fallíf. Fallíf. Forvitin. Forvitin. Glampi. Glampi. Vellinum. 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 Sveifla. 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 Hvað? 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 Íbúa. Íbúa. Íbúa.
Íbúa. Tegund. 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 Gen. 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 Bjarga. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Ljómandi. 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 Vellinum. Vellinum. Sveifla. Sveifla. Hvað? Hvað? Íbúa. Íbúa. Tegund. Tegund. Gen. Gen. Bjarga. Bjarga. Safna saman. Safna saman. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Ljómandi. Ljómandi. Kostningar. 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 Útlínur. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skilaboð. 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 Austur. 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 Minnstur. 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 Alveg. Alveg.
Alveg. Alveg. Vettvangur. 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 Kylfu. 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 Kostingar. Kostingar. Útlínur. Útlínur. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Annað hvort. Annað hvort. Skilaboð. Skilaboð. Austur. Austur. Minnstur. Minnstur. Alveg. Alveg. Vettvangur. Vettvangur. Kylfu. Kylfu. Klukkustund. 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 Standa. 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 Blóð. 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 Brín. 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 Trubla. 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 Skipta. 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 Dós. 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 Máttur. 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 Járn. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Klukkustund. Klukkustund. Standa. Standa. Blóð.
Blóð. Brín. Brín. Trubla. Trubla. Skipta. Skipta. Dós. Dós. Máttur. Máttur. Járn. Járn. Koma á fót. Koma á fót. Ræða. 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 Sulta. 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 Samþykkja. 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 Krabbi. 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 Arkitekt. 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 Ímyndunarafl. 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 Hanski. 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 Athygli. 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 Sigla. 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 Leikskóli. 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 Ræða. Ræða. Sulta. Sulta. Samþykkja. Samþykkja. Krabbi. Krabbi. Arkitekt. Arkitekt. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hanski. Hanski. Athygli. Athygli. Sigla. Sigla. Leikskóli. Leikskóli.
Meða. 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 Kvittun. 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 Hækka. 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 Myndavél. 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 Deyð. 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 Skór. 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 Ætla. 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 Ómskoðun. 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 Heiðarleiki. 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 Dýr. Dýr. Meiða. Meiða. Kvittun. Kvittun. Hækka. Hækka. Myndavél. Myndavél. Deyð. Deyð. Skór. Skór. Ætla. Ætla. Ómskoðun. Ómskoðun. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Sjá. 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 Rétt. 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 Sársauki. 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 Myrkur. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Passavandi. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Þjást. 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 Læknir. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Sjá. Sjá. Rétt. Rétt. Sársauki. Sársauki. Myrkur. Myrkur. Öðruvísi. Öðruvísi. Passavandi. Passavandi. Rukla saman. Rukla saman. Þjást. Þjást. Læknir. Læknir. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Etja. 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 Hált. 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 Svara. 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 Einstakt. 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 Bók. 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 Klukka. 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 Armur. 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 Hvorki. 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 Af. Af.
Af. Af. Höll. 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 Etja. Etja. Hált. Hált. Svara. Svara. Einstakt. Einstakt. Bók. Bók. Klukka. Klukka. Armur. Armur. Hvorki. Hvorki. Af. Af. Höll. Höll. Neðanjörðarlest. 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 Þjóta. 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 Alþjóðlegt. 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 Vopn. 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 Gera. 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 Aðstoð. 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 Lífið. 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 Lítra. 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 Ömurlegt. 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 Verkefni. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Þjóta. Þjóta. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vopn. Vopn. Gera.
Gera. Aðstoð. Aðstoð. Lífið. Lífið. Lítra. Lítra. Ömurlegt. Ömurlegt. Verkefni. Verkefni. Könguló. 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 Kvolpur. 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 Öskra. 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 Gæði. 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 Nema. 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 Vanrækslu. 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 Vöxtur. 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 Stuðningur. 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 Vilt. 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 Tá. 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 Könguló. Könguló. Hvolpur. Hvolpur. Öskra. Öskra. Gæði. Gæði. Nema. Nema. Vanrækslu. Vanrækslu. Vöxtur. Vöxtur. Stuðningur. Stuðningur. Vilt. Vilt. Tá. Tá. Gler. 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 Gler.
Fylkja. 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 Árangur. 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 Hveiti. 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 Nauðsynlegt. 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 Kunn. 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 Hlusta. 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 Byssu. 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 Blada. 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 Gler. Gler. Upp. Upp. Fylkja. Fylkja. Árangur. Árangur. Hveiti. Hveiti. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kunn. Kunn. Hlusta. Hlusta. Byssu. Byssu. Blaða. Blaða. Útskrifast. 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 Körfubolti. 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 Menga. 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 Háskóli. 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 Húð. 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 Á. Á. Á.
Á. Stormur. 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 Álfur. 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 Sendingu. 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 Skafa. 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 Útskrifast. Útskrifast. Körfubolti. Körfubolti. Menga. Menga. Háskóli. Háskóli. Húð. Húð. Á. Á. Stormur. Stormur. Álfur. Álfur. Sendingu. Sendingu. Skafa. Skafa. Skáld. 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 Framleiðandi. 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 Dýrmætur. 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 Krakki. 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 Efni. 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 Dögun. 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 Prinskessa. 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 Stangir. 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 Skóla. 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 Stökk. Stökk.
Stökk. Stökk. Skáld. Skáld. Framleiðandi. Framleiðandi. Dýrmætur. Dýrmætur. Krakki. Krakki. Efni. Efni. Dögun. Dögun. Prinskessa. Prinskessa. Stangir. Stangir. Skóla. Skóla. Stökk. Stökk. Vefja. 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 Ríkisborgari. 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 Gestgjafi. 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 Tíðni. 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 Grím. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Stimpirl. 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 Setja. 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 Varð. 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 Tilraun. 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 Vefja. Vefja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Gestgjafi. Gestgjafi. Tíðni. Tíðni. Grím. Grím. Að kvöldi. Að kvöldi. Stimpirl.
Stimpirl. Setja. Setja. Varið. Varið. Tilraun. Tilraun. Lengur. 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 Varlega. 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 Deila. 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 Professor. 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 Rust. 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 Eiturlif. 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 Hirðir. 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 Hár. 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 Hætta. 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 Viðskiptavinur. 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 Lengur. Lengur. Varlega. Varlega. Deila. Deila. Prófessor. Prófessor. Rust. Rust. Eiturlif. Eiturlif. Hirðir. Hirðir. Hár. Hár. Hætta. Hætta. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Dauða. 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 Meiðsli. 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 Meiðsli.
Unsa. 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 Känna. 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 Sitta. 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 Frau. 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 Lítið. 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 Bilen. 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 Sturtu. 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 Sprengja. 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 Dauða. Dauða. Meiðsli. Meiðsli. Unsa. Unsa. Kenna. Kenna. Sitja. Sitja. Frá. Frá. Lítið. Lítið. Bilun. Bilun. Sturtu. Sturtu. Sprengja. Sprengja. Ríða. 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 Kröku. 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 Keppninni. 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 Til. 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 Viltur. Viltur. Viltur.
Viltur. Loka. Loka. Fyrirvara. Tákna. Aðlandi. Ríða. Kröku. Keppninni. Til. Ætt. Viltur. Loka. Fyrirvara. Tákna. Aðlandi. Sammála. Upphrópunar. Skýjakljúfur. Þétt. Ástand. Það. Máltíð. Saman. Snúningur. Skína.
Skína. Skína. Sammála. Sammála. Upphrópunar. Upphrópunar. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Þétt. Þétt. Ástand. Ástand. Það. Það. Máltíð. Máltíð. Saman. Saman. Snúningur. Snúningur. Skína. Skína. Við. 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 Skartgripir. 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 Þorp. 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 Sjómaður. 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 Svo. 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 Tæki. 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 Trúverðug. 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 Emerald. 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 Drög. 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 Fæðing. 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 Við. Við. Skartgripir. Skartgripir. Þorp. Þorp. Sjómaður. Sjómaður. Svo. Svo. Tæki. Tæki. Trúverðug.
Trúverðug. Emerald. Emerald. Drög. Drög. Fæðing. Fæðing. Stolt. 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 Öldungur. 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 Bros. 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 Misnotkun. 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 Skilyrði. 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 Fluga. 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 Baka. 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 Framtíð. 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 Uppáhalds. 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 Umhverfi. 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 Stolt. Stolt. Öldungur. Öldungur. Bros. Bros. Misnotkun. Misnotkun. Skilyrði. Skilyrði. Fluga. Fluga. Baka. Baka. Framtíð. Framtíð. Uppáhalds. Uppáhalds. Umhverfi. Umhverfi. Syngja. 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 Syngja.
Handrit. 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 Sönnun. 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 Verkfræðingur. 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 Láta. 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 Hraður. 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 Bifreið. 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 Pilla. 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 Hefðbundin. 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 Syngja. Syngja. Handrit. Handrit. Sönnun. Sönnun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Láta. Láta. Hraður. Hraður. Bifreið. Bifreið. Pilla. Pilla. Hefðbundin. Hefðbundin. Ár. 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 Skipa. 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 Líka. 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 Kurtis. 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 Vinna. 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 Hringja. Hringja. Hringja.
Hringja. Aðskilja. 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 Úlfur. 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 Alþingi. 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 Tengingi. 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 Ár. Ár. Skipa. Skipa. Líka. Líka. Kurtis. Kurtis. Vinna. Vinna. Hringja. Hringja. Aðskilja. Aðskilja. Úlfur. Úlfur. Alþingi. Alþingi. Tengingi. Tengingi. Punt. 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 Hætt. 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 Alvarlegt. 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 Blör. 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 Eja. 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 Reikistjarna. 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 Blása. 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 Þumalfingur. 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 Fótur. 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 Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Bjóða. Pund. Pund. Hætt. Hætt. Alvarlegt. Alvarlegt. Blör. Blör. Eja. Eja. Reikistjarna. Reikistjarna. Blása. Blása. Þumalfingur. Þumalfingur. Fótur. Fótur. Bjóða. Bjóða. Tóbak. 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 Eftirfylgni. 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 Orka. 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 Breyting. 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 Fangelsi. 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 Hellir. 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 Meðvitað. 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 Náttúrulegt. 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 Örugglega. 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 Fljóta. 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 Tóbak. Tóbak. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Orka. Orka. Breyting. Breyting. Fangelsi. Fangelsi. Hellir. Hellir. Meðvitað.
Meðvitað. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Örugglega. Örugglega. Fljóta. Fljóta. Regla. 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 Hjónaband. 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 Röð. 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 Herferð. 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 Viðauka. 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 Snara. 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 Borð. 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 Skell. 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 Fjórðungur. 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 Regla. Regla. Hjónaband. Hjónaband. Röð. Röð. Herferð. Herferð. Viðauka. Viðauka. Snara. Snara. Borð. Borð. Skell. Skell. Fjórðungur. Fjórðungur. Bí. Bí. Villa. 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 Búnaður. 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 Búnaður.
Umrita. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sýnishorn. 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 Bank. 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 Skoðun. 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 Óþolin. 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 Veðurfar. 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 Þú. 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 Villa. Villa. Búnaður. Búnaður. Umrita. Umrita. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sýnishorn. Sýnishorn. Bank. Bank. Skoðun. Skoðun. Óþolin. Óþolin. Veðurfar. Veðurfar. Þú. Þú. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Erðafræðilega. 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 Stofnunarinnar. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Bundin. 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 Guðrækni. Guðrækni. Guðrækni.
Guðrætni. Hljóður. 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 Dauður. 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 Naut. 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 Skólastjóri. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Við hliðina á. Við hliðina á. Bundin. Bundin. Guðrætni. Guðrætni. Hljóður. Hljóður. Dauður. Dauður. Naut. Naut. Skólastjóri. Skólastjóri. Rúlla. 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 Hrista. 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 Þyrla. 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 Hjálm. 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 Gróft. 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 Saltur. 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 Vitlaus. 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 Vísindaleg. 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 Dúf. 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 Þörf. Þörf.
Þörf. Þörf. Rúlla. Rúlla. Hrista. Hrista. Þyrla. Þyrla. Hjálm. Hjálm. Gróft. Gróft. Saltur. Saltur. Vitlaus. Vitlaus. Vísindaleg. Vísindaleg. Dúf. Dúf. Þörf. Þörf. Blautur. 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 Andvarpa. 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 Verkfræði. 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 Skynsamlegt. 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 Kvarta. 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 Og. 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 Ósammála. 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 Kafbátur. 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 Útsending. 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 Skáldsaga. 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 Blautur. Blautur. Andvarpa. Andvarpa. Verkfræði. Verkfræði. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Kvarta. Kvarta. Og. Og. Ósammála.
Ósamála. Kafbátur. Kafbátur. Útsending. Útsending. Skáldsaga. Skáldsaga. Alvöru. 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 Ski. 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 Flak. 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 Sorp. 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 Viðskipti. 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 Renna. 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 Gelta. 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 Klefi. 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 Skiftaðum. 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 Mengun. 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 Alvöru. Alvöru. Ský. Ský. Flak. Flak. Sorp. Sorp. Viðskipti. Viðskipti. Renna. Renna. Gelta. Gelta. Klefi. Klefi. Skiftaðum. Skiftaðum. Mengun. Mengun. Setning. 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 Gjöf. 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 Gjöf.
Skáp. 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 Rúlar. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Heimurinn. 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 Samvinnu. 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 Afrita. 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 Ól. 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 Greiði. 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 Setning. Setning. Gjöf. Gjöf. Skáp. Skáp. Rúlar. Rúlar. Í alvöru. Í alvöru. Heimurinn. Heimurinn. Samvinnu. Samvinnu. Afrita. Afrita. Ól. Ól. Greiði. Greiði.